Mae Bwystfilod Aflan yn wahanol iawn I bob opera dwi wedi gwneud o'r blaen. Pan ges i'r alwad, os oes yna fi ddiddordeb yn gwneud y prosiect yma, nes I neidio'r y peth. A mae'n lyflu bod ni'n cael agor yn yr Eisteddfod. Yndi, mae hwn yn sialent newydd, ond dwi wrth y modd. So mae Bwystfilod Aflan yn ddau ddarn, un sydd yn contemporary dance, un sydd yn contemporary opera, I gyd yn ymwneud â'r gerdd yma atgof gan Prosser Rhys. Nath ennill y goron yn yr Eisteddfod yn Pontypridd mlynedd yn ôl. Mae'n gret bod ni'n gallu agor y sioe yma, achos dim ond un hanner y sioe ydw I. Mae Eddie Lat hefyd yn gwneud eitem arall yn hanner gynta'r sioe, sydd mor werth gweld. Be mae'n gwneud yn stunning. Mae'n ganmlwyddiant ers i'r gerdd yma atgof ennill y goron yn Pontypridd, a wedyn mae'r Eisteddfod nawr yn Pontypridd, lawr y ffordd. A dwi'n meddwl bydd yna lot o waith o be fi'n dallt mewn unau ymateb neu yn ymdrin ar stori amazing yna o mlynedd yn ôl, a da ni jyst yn un ohonyn nhw. 1924 dechreuodd y dyfodol mewn ffordd. I ni'n camu mlaen, i ni'n mynd nôl, i ni'n camu mlaen, drwy'r amser, a hwn, mae fe'n dangos beth oedd gorthrwm ar y pryd, a beth oedd rhyddhau ar y pryd, achos wedd ddim ots da ged, bydde ddim wedi cadw I feddyliau efo hynna, nath ei ysgrifennu 26 soned o'r treul am y goron. Lle ddim bod yn fwy gyhoeddus, so bydde'n flaengar ac yn eofn. Mae mor gyfoethog, cymaint o ddanylder yn ysgrifennu. Mae cymaint o meddwl wedi mynd I fansoddi. A mae cael Conor yma yn fraint aruthrol. Mae'r dychymyg creadigol, dychymyg theatrig sydd ganddo, a'r modd mae'n gallu trosglwyddo hynny i'r gerddoriaeth yn anhygoel. To bring it into an operatic realm, and we can't get in a time machine and go back in the years. But what we can do is we can use music to suspend the reality situation. And instead of going back 100 years, we take kind of everyman character from, let's say now, or 100 years ago, reading extracts from the poem, and then entering into the world of music to create this new character who explores their own reaction to that. Mae'n beth special bod Prosser Rhys yn cael gymaint o sylw yn yr Eisteddfod Llenni, a mae hynna'n dangos pa mor bell da ni wedi dod fel cenedl, a yr Eisteddfod hefyd yn benodol. Mae hyd yn oed 10 mlynedd yn ôl doedd mas ar y maes ddim yn bodoli, a yn fwy ac yn fwy mae'r Eisteddfod yn gwneud y pethau yma mewn ffordd mwy ystyrlon. Mae'n fraint cael dod ar y stori yma yn ôl yn y ffordd yma. Fi yn credu bod y stori yma'n berthnasol heddiw. Mae yna rhywbeth eitha radical am fyd a falle cymuned sydd yn conservative iawn, small c conservative iawn, ond yn meddwl, fedrwn ni ddim dallt y cynnwys yn y gerdd yma, ond eto, mae'r cyfansoddiad mor gryf, mae'r cerdd mor dda, fedrwn ni ddim peidio coroni y gerdd yma. Mae'r conflict yna'n rili ddiddorol I fi, rhwng y gwaith, y gystadleuaeth, y gymuned. O'n i'n rioed I clywed yn Prosser Rhys o blaen. Mae'n hollol nuts, really. Ddylsa'r pethau yma ddim cymryd gan flwyddyn. Dwi'n gweld hynna'n nuts, ond dwi'n falch I fod o, oherwydd dwi'n cael bod yma I wneud o, so, mae'n gret. Wel, dwi ddim wedi profi opera o blaen, felly oedd hwnna'n rili diddorol. Oedd o'n diddorol clywed y canu yn Gymraeg a'r geirfa ar y sgrin y Saesneg. Oedd o'n braf gael cerddorfa byw hefyd ac y canu ar y cyd. Anhygoel. O'n i'n quite siŵr beth I ddisgwyl. O'n i'n cyfarwydd o'n i'n gwybod hanes Prosser Rhys. A dwi'n dod o Sir Aberystwyth, beth bynnag, ac yr wisgwydd bach, lle mae gofed beth o fe. Nes I wirioneddol mwynhau, o'n I ddim yn gyfarwydd ar gerdd y gwbl,
So oedd e'n hyfryd clywed hwnna. Ond e'n tynnu chi fewn, o'ch chi'n cydymdeimlo fo'r cymeriad, o'ch chi'n gweld yr ochr arall, so nes i bil efo mewn i nhw. Yn amlwg ar y pryd, nath i godi gwrychu'n llawer un. Mae'n braf clywed hwnna wedyn yn cael ei osod i gerddoriaeth ac yn cael ei rhoi ar lwyfan i ni hefyd. Maen nhw'n ffordd hynod dramatig.